Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri point. Fottí din fottí din kessú hotá aní de, eçé noiya kessú ezafa gorí de hétalla onoráre e cissanor kessú point of view. Añárattú endilla ekkán mouzu aigiyói, woktór uore halote házera zorurot foijjé, hé hísabor uore mitin ókkol kessú tula zar, onoráre pec gorá zar, ar héndilla program, ar héndilla interview, ziín ókkol biya, ziyánore zoruri buli buzí, yían onorá foijjonto foóñsai. Ó, éçe bútore aró diyan sarkar cisri aijjar hóbor ó roiyé ficottí. Aijjar hóbor ó asé. Samilit mazé maijjé Rohingya mari felaiyé. Embassy ye statement nelaiyé. Ekkán habor asringa zakka tuli diyé. Aró héndilla 4 taríkor Januari giyé, Bormar azador din giyé. Iín tin kessú de asé hotábattára roiyé. Foóila cúrut mazé yían aró beci zoruri de hétalla bóliyore cis yían luwa za. Añára aró muúmikká zaibolla bóli kucíc goillé manúic zibá beci hóraf, híbar loi hotá hoó fore. Manúic zibá beci bála, bála uwá to bála asé, hóraf zibá, íbar loiyóre, íbar mukór zuban yían zodi tuñí zetón foijjonto noó fo, añálla hóraf, ar uggúa manúic tuáñlla hóraf, ar uggúa manúic ar zonolla hóraf, ar uggúa kessú manúic ítaralla beci gom diyó asé, kessú tarálla hóraf diyó asé. Añára zodi hítarar mu zubani ziyán asé, manúic ibá hóraf hoddúr de yían, manúic ibá gom hoddúr de yían, cis zodi ziyán asé, yían zodi añára loi no fari de óile, monbuz sailla gorá, Bangladecór Cék Mujibur sábe bóle, beci dhoora hare, no mati táa de ítare. Foóila ebbar fusár goijjé media ola. Hóde Cék sáb, tuñí hare beci dhooro? Hóde añí media olare beci dhoorai. Abbaró fusár goijjé, tuñí hare beci dhooro? Hóde añí no mati táa de ítare beci dhoorai. Abbar hóde tuñí dhooro de hare? Hóde tará dunízonore. Tuñí no dhooro de hare? Hóde zete mate hítare. Ítare añí no dhoorai. Añí ítar mu zuban yían loi, ítar plan ókkol, ítar demak ókkol, ítar zubanottú ítar demak ókkol loi loiyóre añí estemal gorí gorí añí age zaibálla kucíc gorí fari. Tóile eçé ziín interview, hotá ókkol, mediar mazé hotábattára ókkol, program ókkol, mitin ókkol ziín tula zar, hotábattára hoó zar, decóitta ókkol bekkín. Kiyólla kiyé beci hóraf, ar kiyólla kiyé beci gom. Hodún maincé kiyór hotá sára, murubbir hotá, zebállai zibá murubbi, añállai zibá murubbi, añí íbar hotá, ar zon ar zonor hotá, hítarar hotá sára, íba hóraf de yían, ubáye hoói uddó no fare. Híballa gome gom, huni giyé hóraf goillé íbare maribó. Tóile wokto hodún endilla asé. Te étalla Bangladecór Cék Mujib sábe hoiyé fán hotare, híbar mu zuban yían zodi añára loiyóre estemal gorí fari de óile manúic ibá bála hoddúr, manúic ibáttu demak hoddúr asé, ibár elóm hoddúr asé, ibáye lekáfora goijjé hoçé, ibár zubanor borkot ki asé, zubane, ibáye zubane ki hoó, ibár zubanor mazé de asé, duniyar koumor ham goríbálla hoddúr capacity asé, ibáye hoddúr gorí faribó, ar ibár duara añára gura koume ki faida faiyum, mitin ibár duara ki óilo, uggúa mitin program onoráre di feçai, mitin ibár duara ki óilo, cis iínore buzí faribólla buliyóre. Manúic ziín onorár muúntu pec gorír, manúic iínore buzí faribólla. Honnúa demak hoddúr saf, honnúa hoddúror bála, honnúa hoddúror tokkar manúic, honnúattu hoddúr elóm asé, honnúattu hoddúr din asé, honnúaye duniyai levelot ki ham gorí fare, honnúaye gorí fari buli hoiyóre nam dahá, ar honnúaye nam daháiyóre ham nogoré, ar honnúaye gorí nofariyóre fare buli hoó, honnúaye añsá hotá hoó, honnúaye misá hotá hoó, hon manúiccúaye de asé, koumoré búla bútki diyóre hái fela. Hon maincór dilot mazé nur, kissú maincór mukót mazé nur, kissú maincór sukót mazé nur. E cis iín saibálla buliyóre maincóre zettór mazé hotát lagai diyum, hotát zettór dóra diyum, é sulat mazé manúic íbaye, manúic íbar ziyán hóuc hé, ó to behóuc hé. Ziyán úñc asé, yían biúñc ói zagói. Manúic uggúare zettór mazé hotát diba, hé sulat mazé íbar húñc ziyán asé, yían biúñc ói zagói. Toi biúñc ói gilé goi, híbaye monottí dá asé góror mazé hodún zofi zofi tákkil dé, uitaré dóijjum, itaré maijjum, itaré háittum, itaré loiyum, itaré baindum, itaré kéiccum, en hoildé manúic íba zettót hotát lagai dibou, hé sulat mazé manúic íbar ficottí, ziín furan hotá ókkol íbar dile dile zofi táikke, húñc de biúñc ói giyói, hé sulat mazé íbar hotá ókkol neeli aibóu. É sulat manúic íbar hotá híinor zoriya, añárar nizor koum, guñça zati tíaye faida faiyum dé ki, manúic íbar añár laik hoddúr, íbaye añáre hoddúr loi zait fare, añár decór maincóre hoddúr loi zai fare, íbaye añáre ki goríbou dé, íbaye añáre goríle añár decóre, añár koumoré faida hoddúr gorí faribóu. Kissú point asé. Tétalla iín pec gorá za, onora híanoré honó einla buzíyoré honó no, ziyánor zoriya, ikká tara tara ke maincé buzíyoré boi táke, ére golot honó buzá no forer. Hían tuáñre manúic íba bála bura, manúic íbar hál haliyot, manúic íbar zoruroti, iín buzíballa bóliyoré guñça koum tíaire diya za dé. Ziíne koumor muúntu ehón, dhoóñr cóñço miyaiyóre ham gorír bóli hoór, gorér, hétalla diya za dé, híinor loiyóre tana sula gorá no foribóu. Tóile dusára hotá, statement ekkán, ekkán habos Astiringanza, Riyador mazé embassy asé dé íbaye neelaiyé. Tóile embassy habos neelaiyé dé iín Bormar maincóre, mani ki Bormar safara, Bormar habos loi zará aiccé, Bormar passport loi zará aiccé, taráre hoiyé dé. Am maincóre hoiyé dé no. Am manúic mani híin añárálla no. Añáráre te ítara zudi passport loi di beçaitó, tará hoitó, hotá gom hoiyé. Eçé e talor mazé tuáñra no miyaiyó, e talor hálot bicí gom no, tuáñra no miyaiyó. Tuáñrálla de asé, mumikká miyailé, bekkín dháp bagan embasir uore foribó gái, en hoódduwa. Fithó basuk, toi de asé, báñgasura ó no ók, e hotá ari. Tóile híin Ruáingalla no, héçe na Ruáingar kissú aiccé, híin decóitta ókkolore hoiyé dé, hítara zaráre ki giya diyóre di feçaiyé, passport diyóre, pas diyóre di feçaiyé, tarálla buliyóre. Ar mamra mazé zibá niki uggúa manúic, de asé, zibá niki uggúa Ruáinga Samlir mazé dui tin zon Ruáingare de asé, Moge nuksan goijjé, héndilla wakiya, agamite óibar bicí asé, giyói de ottu to bicí óiye de asé. Moge uda manúic Ruáingare héngori héngori mare de. Aró muúntu óiballa bicí asé. Tóile híanottú bekkíne bason sa. Kiyólla, Mogor goru sure nigilói, dekíle Ruáingaye dekíleó muckil, Ruáingar zobin bái gileó muckil, gileó Ruáingare dóre, sure logiyé de, iín Ruáingar zobin bái logiyé, Ruáingare zulum goró. Héndilla goijjé de wokto bicí asé de hétalla buliyóre, toi aindaiyó nizor farare, zar zar farare tete, zar zar górore tete, dekíle uddá no dehe fán goríyore, ar héndilla oboido, okankal manúic, bekuaicca manúic de asé, decé farar mazé no góli fán, eilla fara di tákon, OC rakón, ar hóraf maincór loi taalukat no gorón, ziín Mog bage asé, ítarar loi taalukat no gorón, de asé bicí zoruri. Tarár loi honnánti taalukat, hon hamma tarár loi ore Mog loi taalukat no táki fariyum hoóde cis yían ore añárattu de asé, giya táka foribó. Demakor bútore sebok táka foribó. Ar Bormar azadir dinor mazé, Bormar sorkarore de asé, Bormar bagi ziín asé, iíne bicí nuksan goríbo de héndilla uggúa. Geto Januari 4 tarikot cúru goijjé de, hé cúrur mazé e bosóro cúru goríbo buliyóre naloi táikke, bolke héndilla ítara háwa ókkol diyé, lekin Borma sorkarore hítara dhoraiyé né no dhorai, Borma sorkar ya manúic nuaiyé. Manúic ailé yó lamattú tura mura, uottí drone hoóde ziyán, manúic sára plane asé, manúic sára plane loiyóre tara bom ókkol di beçai, machine gun ókkol, bonduk ókkol di beçaiyóre, ítarare, ítara mariyóre, zolot tolot mariyóre, dóñk tóñk diyóre, hé dure zagói. Manúic sára bonduk di beçaiyóre. Borma sorkare híyan goré. Te étalla buliyóre, ói gelde bosór ekkuare din ibár mazé sairgán fañssán mazé hámla goijjíl, fañssán sóuwanor mazé hámla goijjíl ekkuare. gáñthi Busidongot, Rasidongot, lekin e bosór hoiyé de asé, aijjó gorí no fare. Tóile ziyán azadir hóuf dekkíl, yíano tará gorí faribó de, yíanor boro biccác ekkán dahá no zar. Baki toó tarár mumikkár dafot loi bafe no fare, hoódde tarár daf hoddúr, tarár baf honnúa yían fore buzá zaibó deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.